Muszę zaznaczyć, że ta wystawa powstawała 10 lat. Pamiętam, początek mojej pracy to było zaledwie kilkanaście nazwisk. I po tych 10 latach ten spis został znacząco poszerzony i myślę, że ta wystawa ma ogromne znaczenie dla twórców, twórczyń łemkowskich, dlatego że daje im reprezentację, a tej reprezentacji przecież w muzeach nie było. Pamiętam chociażby wystawę Nikifora w Muzeum Narodowym w Kownie w Litwie, gdzie był przedstawiony jako polski malarz naiwny, nie łemkowski. Więc w momencie, gdy część z nas, naszych twórców dochodziła do poziomu wystawy, to często ta łemkowskość była im odbierana. Więc tutaj bardzo wyraźnie widzimy reprezentację. I to nie jest reprezentacja w takim kontekście, że zobaczcie, mamy sztukę abstrakcyjną, mamy surrealizm, by udowodnić, że dorównujemy kanonom zachodnim. Jest to wystawa, która ma pokazać nasz głos, nie w sposób udowadniania, nie w sposób krzyczenia, zobaczcie, tutaj jesteśmy. My po prostu mówimy. Zapraszamy do poznania się. Polska nigdy nie była monoetniczna. Łemkowie żyją, granice się zmieniały, czasy się zmieniały. My Łemkowie byliśmy u siebie, więc jest też taką informacją dla Polaków, by zobaczyli nasze dziedzictwo, po prostu.